Oke, kembali lagi dengan burung merpati yang jahat. Payah nangkap ya guys. Ini saya giring setengah giring saya guys. Setengah giring guys. Ini yang tarik. Setengah giring guys. Yang ada yang udah habis. Habis. Yang ini Pak, udah habis. Ya udah habis. Udah. Ini lah. Oke guys, komen di bawah ya guys.